Dipu tahu nolong broiler au kador kiso. Ma broiler bang ador supit. Mungkin Ok kijoro tum kaningri. mani ka phananta ngoni ege Jordan ni kisali anu Ili nolong pharo kathom. Paigari pharo isa troxer kebrapho. dak di pu bangke ili nalong se pharoi sira troknet ke pangke nili tumki jo ke pharo ko thom se ta mi ali ave chipleng amde Along kaprek pen dipu hi thialong lichot. oilar ke jo ha dokmuka langhi kuluni ke ili nalong pharoi sira ing koi ve dak di pu bangke ili nalong se pharoi sira troknet ke pangke nili tumki jo ke pharo ko thom se ta Kijor lapen kenamatum alia vipin. Karbelong sopialong kitu dipu powerhouse ahi thialong broiler au kijor ador kiso jok kijor atum hangjo hanghai sonsi theglong bangso ok ador kiso jok atum ke powerhouse ahi thialong broiler au masi thekmalong le mate inkir klak sonsi thekmalong stami sajok je pini pen kijor pangcheng lilo stami kijor atum ta lewe lapen te kenamatum ta alia vipusi hadagara atum pen mate powerhouse along kachunam kachojoratum ninje pon jongdame langhin dokmukak lapentel bolong komaji fuluni alomke ador singbar bipin madake ador kijum stame dikolongke ador ke batason si thekponlong pusi ke ongdunga ratum pen ninje pon lasi difu municipal board lapente bazar committee atuma phan bangso dor pajum jia phan khadakarat mate karbeng ratum pen alang litum phan chuni ripon padu pipot dipoi chilong ador soret kirung kerek ke ong potma purat karju bazar committee lapen diku municipal board atum pilo mathapo ador ke pajum je phan matha theloma news desk report news 24 Karbeng long